Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman keng kekatamung Tegalugan series. 45 na ini, ne? 45. Karakal da na, ne? Pag-umpisan ku ne, ing mumunan dili, abangan. Ing amanung abangan, Tegalugan ya. Panayan ya ing mas manayun a Kapampangan para kanaku, ne? Daramdaman keng pane ini kareng mamalita, e. Abangan taya pu keng tutuking balita, aray, e. Panayan ya dapat ita. Okay? Makipaglibing, ing makipaglibing, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan, makipagnukut, ne? Okay, atin kung pinost a litratu keng grupu tamu, sirgwelas la. Atin aliwa kekatamung sasabian da sinigwelas la. E ku balu nung shared word ya ini, pero para kanaku, ing sinigwelas, Tagalog ya, e. Ing Kapampangan, either sirgwelas o kaya sargwelas, ne? Arya. Okay? Atin mu namang linwal a amanu ketang aldo, dikil naman keng amanung bungad. Itang balamu amboka. O nini kaya atin sinabi, itang balamu sisipung ka, ara. Actually, e la parehu reta, ing bungad ampo ing bungad, e la parehu, ing bungad itang balamu sisipun a bungad a boses, ara. Ing bungad, e ku balu nung Tagalog ya kanta o shared word ya, pero amboka, e, ing buri sabian ning bungad, e. Ne? O sige, deta sadyang pisasabian tamu, ing bae, gagamitan pa ne, patse mangutang kayu keng Kapampangan, ing dati, Tagalog ya, sadya ya dapat ita, ne? Tuloy-tuloy, Tegalugan la rin, tuki-tuki ya dapat, ne? O sige, ita namu, ipangapampangan tamu, pagmasabalan taya ing Kapampangan, at deng kekatamung anak ampo reng apu, Kapampanganan tala, ne? O sige, dakal a salamat king kekayu ngan.